Pasos a seguir antes de acariciar a un perro. Valorar la agresividad del perro. Antes de acariciar a cualquier perro hay que valorar la agresividad de su comportamiento. Evitar los gestos amenazantes. En ocasiones hacemos movimientos o gestos que el perro lo puede tomar como un principio de ataque. Ponerse a su altura. Los perros nos contemplan demasiado grande, por eso se atemorizan y huyen. Percátate que quieras ser acariciado. En ocasiones los perros no quieren saber nada de nosotros. Si te gustó el video, regálame un like y comenta.